napun king parokya ng San Matias Apostol, may pagmasusya niyang misang kapasalamatan, uling banwang 2005, panahon ng Monsignor Jean Reyes, akanita kura para ko ning parokya ng San Matias Apostol, may paintulutan niya king dating Arsobispo Yapong Setu na maging kaduayang patulunan ng Virgen Mater de la Rosa. Anya napon, pigmasusyan niya yung kapiyasan ng Virgen Mater de la Rosa, at dakin nanging kapag masusyan, yapin itang mega na pa outreach program ning metong akumpanya ning Primary Call Advertising and Services Incorporated, kami pa intagon kumpanyari rin kaya kaming Hermano-Hermana Mayor 2022 king parokya. At balang pagmasusyan ding anibersaryo ning pangatatag ning karelang kumpanya at inlang outreach program ayaw sandang tulong tayo. May paintagon mo na ilang Hermano-Hermana Mayor king parokya kaniting banwang iti at formal yang may pupus ing karelang tungkulan napon king kapiyasanan ng Virgen Mater de la Rosa. Ing tutunan yan, anyang kunan milang Herman Mayor, di Brother Romel at Sister Jane Canlas Laranjo, para mukit ang piyesta ning patrong San Matias anyang May 14. Pero uling pigmasusyan niya, ing kana mapulong banwang anibersaryo ning pangatatag ning parokya, tang 60, pepa yabe mine keng karelang misyon ining anibersaryo ning parokya. Pero apisip, kaduayang patulunan ing Virgen Mater de la Rosa anya minanggayang ganapon September 15 ing karelang kasiwan. At siguro may tiyempo mo na ilaring mi talagang Hermano-Hermana Mayor ing parokya, pero ang yang alila pa naman mi talagang ing kasiwan ng ting Hermano-Hermana Mayor at inala talagang pamalak na misan magmasusiking anibersaryo ng karelang kumpanya maging beneficiary ing parokya. At napon ating Chapulo, balang sityo, apulong sityo, ang pang 5 chapels, Chapulo, apakakalulo ang maging beneficiary kaniting outreach program, teman sa gandang tulong tayo. At may yapan na niyang mamiya kumakuya da amano, kaniting gimpanan outreach program, ginamit ko na pinmang pamagat ning poesyang sinulat ko, tulong tayo. At nga naning makuha da poesya, tuwing may pangangailangan, sana'y laging magtulungan, upang iba'y wag hayaan na sila'y pabayaan, laging isaalang-alang sa kapwa'y wag manlinlang, oras bigyang kahulugan, iba'y ating kahabagan. Nang sa ating katauhan, umira lang kabutihan, gumawa lang ng paraan, loob ay wag panghinaan. Tungkulin natin gampanan, hindi lang sa ating tahanan, at huwag nating kalimutan, tayo'y may pananagutan, yaong nabiyayaan sa gitna ng karukaan, oo tayo'y magdamayan, pag-ibig ang pamantayan. Karagulabage, ing mirampulayan niya, ing parokya, kening pasalamat, ning metong akumpanyang migmasusik ing karelang 13th founding anniversary, ing Primary Call Advertising and Services Incorporated. Anong waman, nakwentura ka na ako, ring pamilya Canlas Laranjo, na atin na lang asopan aliwang lugal within Pampanga and even outside Pampanga. Pero ngayon banwang iti, maraguldang ipagpasalamat na dining mismong kaparokya, ilang maging beneficiaries kaniting gimpanan na outreach program. Itang mumunang dake ning kinudta kong across kawatasan, tuwing may pangangailangan, sana'y laging magtulungan. Masanting niyang larawan na mayakit king ebanghelyo, anong no ing gino, king kayang pamanaral, king kayang pamagmisyon, dening 12 pinili ng akayantabi, king misyon ng gimpanan. Miragdagan la pa, at kapansin-pansin, kaya babayinan la, api pakayap na ning gino, king karelang sakit, miyaliwang sakit apanamdaman kalupan ng Maria Magdalena, anong no, pitulang demonyo ring pepalwala na ng ginukeya. Makanyan man, may banggit na rin, mapinan pang makayantabi at babayinan,
Iwana, asawa ng Kusa, miyembro ng kabinete ng Herodes, Susana, at ding aliwa pang babae. At mababanggit nung makananong ginamit ding karelang pibandyan, ing karelang kayatinan, ban kanita so panding Gino, at ding kayang alagad, king misyon na karelang gimpanan. Mayakit siya kining larawan na nung no, ketapang panahon na ning Gino, pignasanang mamuong metong amalating komunidad, kambeda ring nabingadwa, ameging kayang tabi na, king kayang misyong gimpanan. Pero reti, miragdagan la, kaya babayinan la paman, at kitang panahon ito, tuturing dang mababa, uri, king dipunan, pero medyan lang pamikatagon, sinaup, sinuyo. Uli na ning lugod ng Diyos, amig pakayap karela, at ilaman, atin lang lugod at pisyag, ting kasiwan. Anyang gamitan din karelang pibandyan, ing karelang kayatinan, king pamanyaup da kang Yesus, at karing alagad na. May kada sabi tamong makapanahon niya, ing mensaheng babiyan na kaya katamo ng Ebanghelyo, metong niyang panagkat sukatang mipanantabi, uli ning maulang pamiyabe. Lalo na't kaniting panahon, metong karing atlong flagship programs ng Archdiocese, makapatungkul ya king BEC, uling bukod king Krusada ng Virgen de los Remedios at king Santo Cristo del Perdon, kambena ning pamagmasusi king Christ the King, ing programang BEC, metong yiti karing sukat tutukang programa ning kiyakatang Archdiocese. At ikami king Vicary of Christ the King, matula kamit napon, gimpanan miyang Vicarex, quarterly gathering miya keng Vicaria anong no, inagkat milaryamong Jake Viray at ding kayabena keng team ning BEC, at ila ring meging talapag salita, kaniting may sabing katatagan, anong no, may mielang amano patungkol king ulaganan ning BEC, at nung king makananong paralan, agawayiti. At matimid na aliwa mo naman ding sandang suki ilang dapat maging dake na niting programa. Uling ding elamaning det ang taong nalaman ning pisamban ilang dapat milinan pansin at maging dake na niting programang BEC o Basic Ecclesial Communities. Nung makananong mekad king Ebanghelyo, ing Ginoo niyang mamilyang 12 alagad, 12 apostol, iti mekad yang malating komunidad, amayapanan ning Ginoo, aking karilang pamiyabe, akwadang mipanantabi. At maging maulahing karilang pamiyabe, uling makayantabi ing balang metong. At pepating karana pa mekad, lalo na, ing saw abinyeda rin ing kaya babayinan, at ginamit din karilang pibandyan, ban makasawop ing misyon, aging pananing Ginoo, kambyo din kayang alagad. Kay babayinan la kaya ring sinawop, nandin kay ba't kong mignis at hindi napit ka na ako. Mangutang niya, nung malyaring makapamiyayang 100 regalo, at kapag nasanang karetang kalulo, ila ring ayang pangananang regalo. At inlakasing gampanan na dental mission kay ni King Dabsu Santo Tomas Campus, at may yapa ng may kipag-coordinate king parokyo, at anyang kasabi na ako nandin papaintun niyang 100 indigent kalulong parokyanos. At iti maragul kong ipagpasalamat, at bigla kong asabi kayo, kasanting pong pamigatagon kasi king Ebanghelyo, anyang gimpanan ng Jesusing misyon, kambya din kayang alagad, ating kebabayinan, ameging kayantabi, ginamit ding tibanjanda, ban aso panding ginuking king kayang misyon agimpanan, pati na rin kayang alagad. Ang ini sabi ko, ela pala kebabayinan, atin mo naman palang kelalakinan, king pangatawon ng Mr. Tony Ko, ng People's Lumber. At yung daratang Miyerkules, di kapami katagon na ating dinala na pakakalulu at tanggap regalo.
at maging daki nanitang dental mission nagampanan karin king Dabsu, Santo Tomas Campus. Iti metong yang masanting pamikatagon paganaka na anggaman ngayon ni ating lalaki o babae apakikwanan ng gamitan ng karilang pibanjan ban kanita makasawop king misyon ay inumpisanan ng Ginoo kambiyaring kayang alagad ang ngayon misusundo pa karing sablang taong mekad akayabi ng Ginoo at akakayabi pa kanita anggaman ngayon king misyon na kayang inumpisan. Adon nga ning grasya ng Diyos, ban kanita, king kaya kantamong pamiyabe, magiyating maula, at king bandang tauli, akwa tamong mi panantabi. Yan na po na niyang adonanda kong amanong kami pasalamat para karing meging bisita king gimpanan ng Vicarex ameganap pa rin king parokyanan ng Virgen de los Remedios Santo Domingo Minalin king adling across street dinakikiting kabatasan. Salamat. Seryoso tamong pisabian BEC pakintin dyan amanong pekiramdaman ikwasang pekanam naman lakos tapang pakibalwan nung nano ing sukat gawan apasyag ing kapagnasan tang alang mi paimburisan mababating pagdulapan pakyabayan at lingapan anting metong abalayan maglakbet at mitambayan para magbiisi tangan banmiyabet makiyadwangan. Pangadi tayong balang metong uling anting dakin ng balayan ng Diyos mayawas tamong maging kasangkapan ban kanita misunduyang mipasyagat mikalat ing mayap ng balita ning Ginoo. Kawangis da sana rin ning kababayinan na may banggit king ebanghelyo a ginamit din karelang pibanjan king pamanyawp da kang Yesus at karing alagad na. Kawangis na naman nga kwento kung metong akera lakinan king pangataw ng Mr. Tony Coning Pipos Lumber. Gagamitan mo naman ing kayang kayatinan ban makasawp karing pakakalulo ban isunduyang ipasyagat ikalat ing maya pabalita ning Ginoo. Huling king banantaw de, makanyan nakatangdarinan pamigatago ng Diyos, king lugod na't pakalulo, kaburihan ang tanggap ng grasya at mipakayap, at kawangis na rin kay babayinan king ebanghelyo, iyaiting mitulak king inyasa at ing karilang pibanjan, sarili dang pibanjan gagamitan da, king pamanyaw pang Yesus at karing alagad na. Mikakatagon tamo naman ban kanita, king kaya katang maulang pamiyabe, akwa tamong mipanantabi, at makanyang king pamaglakbe, mikamatulang pamiyabi-yabi. Adon ngining grasya ng Diyos, ban makibat, kening pabakalay amanong misadya, sukatang mipanantabi, ulining maulang pamiyabe, kambe na ning panagkatatanaga, sukatang mantabi, king maulang pamiyabe, inyaking pamaglakbe, matulang miyabe-yabe. Manahimik takin makwede pinandit. Emuban kanita yarap tamo king Diyos ing kaya katang kanya-kanyang kayadunan. Iti sami pakibatan king lugod at pakalulo ng Diyos at tanggapan tayong grasya ban itamo man akwatang agamit ing kaya katang kayatinan ban panyawop at makanyang misundo ing misyon na gimpananan ng Ginoo kambering kayang alagad. Kaya babayinan man o kaya lalakinan balang metong kaya katamo agpangking kaya katang kagiwan gamitan tamo yung kaya katang kayatinan ban kanita ating aliwang asopan at mipanwanan. Makanyang tamo sanang magnasang maglakbe abe-abe mipapanantabi at mangintulid tamong matulang miyabi-yabi, king katang pamaglakbe. Ganakan tamong, sukatang mipanantabi, ulining maulang pamiyabi. Nung makananong king bedaring, mikalugurang martir ang magpiyesa kaniting Aldo, San Cornelio at San Cipriano. Amisan may amanoy San Cipriano, kining kakaluguran ng Papa San Cornelio.
Nung ipaintulot na ng Diyos at agad nakatamong kuwanan, sana misundo pa, ing pamikaluguran, king kayang arapan. Akwa tamong asundo, ing pamikaluguran, ang ganaking arapan ng Ginoo, nung pakikwanan tamong kaya kabaning biye,